Ọmọzuọ, Ọmọzuọ, e video ọkpa ne u ru ni dẹghe, uwẹ e Europe tour that emwa hia ni ta wẹ e Europe tour must continue, that some of them do a tie ruẹ vbe owa, tama ruẹ wẹ, e Europe tour na wa wẹ ẹse, wẹ ẹse ne a wa ta wẹ ne ọ stop. Agbọn gbuẹ vbe agbọn, agbọn gbuẹ kpai, ọlọghọmwa la ra la iye uẹ gbe. In short, ọlọghọmwa la family uẹ gbe A to Z. I dọmwẹ vbe ne ọ tae wẹ, e Europe tour must continue, vbe do tie ruẹ vbe owa wẹ, rẹn wa deba ruẹ, wa ti rhie voice ẹre ladian. U gha miẹn voice kpe vbe ọghe Destiny, the voice ọmwa ni ladian. Vbe ọ na do tie uwẹ vbe owa wẹ, emwa ni tie uwẹ agbọn gbe ya nẹ, emwa ni tie uwẹ agbọn gbe ya. Alalue, emwa ni tie uwẹ A to Z agbọn gbe ya. Ivbi ẹkẹ ne okhuo ne u ya ba kia yọ ore, okhuo ne u ya ba kia yọ ore, irẹn ke ne ọ sẹ yi nẹ. E boss mwẹ gualọ wẹ miẹn nẹ, daọ, iran miẹn ruẹ nẹ, egbe train station, vbe Priscilla, vbe Luka, iran miẹn ruẹ nẹ, iran tie mwẹ nẹ tama mwẹ wẹ, u gha ye guan, iran vbene iran ya muẹn, iran vbene iran ya gbuẹ. Adaọ, adaọ. I ma emwi ne ọ worry ẹre. Wẹ emwa ni bun ni ka sẹ ẹvbo ebo. Ẹki iran gbe iran nẹ, iran wẹ own problem, iran ma rẹn wẹ emwi ne iran ye obọ si nọ. Imẹ shock, imẹ miẹn Frank vbe Luka, Toscana vbe Luka, under Ferizi. Ẹmwẹ na miẹn Luka. Mẹ ma wẹ okhuo ne ọ lele ni ne ọ biẹ ọmọ eha ni, mẹ ma wẹ ọ kpe train station, okhuo ni ye vbe Luka. Mama, imẹ na miẹn vbe garden. Okay. I na relax, mẹ na wa ghẹ ẹre, ma vbe ọse mwẹ. Ma sa na wẹ, na ẹga na nọ, ne ọ wa gui vbe social media, na wẹ ẹ nọ, na wẹ ẹn, na wẹ ọghe, na wẹ okay. Na wẹ obọ avba nọ na. Ọ na wẹ ni kpẹguẹ. I na wẹ, ọ na wẹ ni a, owa ne ọ ye ni, ne okhuo ni ye ni, a track ẹ dan. Wa tọ baba, dọmọ. Dẹghẹ, e boss mwẹ, iran gualọ wẹ miẹn nẹ. Owa ne u ye, owa ne Iyekẹvi ye, ọmọ eha Iyekẹvi mwẹ, ọmọ eha Iyekẹvi mwẹ. Emwi ya fẹ ne iran ta rre, wẹ do wẹ ni kpẹre. Iyekẹvi, wẹ ne ọ rrọọ, e secret wẹ ya fẹ iran gbele ya rre. A dẹ wẹ, wẹ Ọmọzuọ ni vbe owa. Wẹ vbe owa na do ye estate ni, estate ne Ọmọzuọ na do ya gba ruẹ egbe. Rhunmwuda, eke ne uwa rrie. Eke ne uwa rrie. Ọba ne ọ rre ẹkete, ọvbokhan ọba ne uwẹ fi unu gie. Ẹn? Ẹ i ya na mu iran na wẹ, wẹ mwẹ right ne ọ ya ta wẹ, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, uwẹ ọ ye egbe ẹre kie vbe live video, ọ ye egbe ẹre kie vbe TikTok, u mwẹ right ne uwa ya tọ ni. A i vbe ghe odọ, de erha vbe iyuẹ na koko wẹ ẹse. A i vbe ghe odọ, u miẹn vbe TikTok o, u miẹn vbe Instagram o, u miẹn, u te wẹ ne ọ wa ru owa, ne a ghẹ dẹghẹ ẹre. Ẹ na kevbe miẹn ọvbokhan ọba vbe Facebook a, ẹ na kevbe miẹn ọvbokhan ọba vbe ore a, ẹ na kevbe miẹn ọvbokhan ọba vbe palace a, vbe ikan okpia, vbe ikan okpia kan ọvbokhan ọba. I ya mu nẹ, da họ, a da emwi ne a ta rre o, ne I kpẹ ma ruẹ. They are going to go for you. Ma Eluka ọ yi under Felice, Eluka okhuo ni yi. Emwa agbọn na, the way iran ya ru emwi, wẹ ma miẹn document, a ma rhie document nuẹn. Wẹ a la bẹvbo, la bẹvbo khian, wẹ a gbe na nọ rre isi, wẹ a gbe nọ de gbe nọ khian. E document ebe wẹ mwẹ. I no just understand some kind people. Eh? For you to sit down and think about emwi ne ọ mu wẹ a die ẹvbo ebo. Wẹ a wa mu video rhunmwuda content, igho ne u gualọ vbe Facebook and all that. Eh? You forget say tomorrow something dey, izẹkpẹ, wa mu enọ dee, wa mu azẹn, wa mu oso, wa gha wẹ avbe iran erha vbe iyuẹ, iran kpokpo wẹ, iran ma wẹ, wẹ tobọ wẹ kpokpo egbe wẹ. Just imagine some kind of people, I mean, man, I no dey understand. I was so surprised to even see the guy that day for garden. Eh? Now see, na this one, na dey make noise, dey do anyhow. Eh? Later, so Nigeria, wa mu ukpokpo Nigeria, wa gbe yọ uhunmwu. Ne ọ guọgua vbe agbọn. Okhuo ni ne ọ ma ma ni nọ rre okpete station, nọ biẹ ọmọ eha ni, emwa ni iran ya vbiẹ. Iran wẹ rre ma yẹn stay yi, abi Tori nọ stay yi, but 24 hours, eke ne okhuo ni ọ stay yi, do a la lo e, o nọ gbe vbe asọn vbe agbọn. Adẹghẹ, e boss mwẹ ekene, ekene iye ka vbe iye nẹ, vbe Luka. Udẹghẹ, vbe Fereze, Ọgbẹn train station. Bẹghe, iran vbe miẹn ruẹ vbe field. A ghe emwi ne ọ i sunu nian. Wẹ a ghe emwi ne boss mwẹ a ru ẹre. Eddie Murphy, Prince Edwin Idahosa, go to any police all over the world. Prince Edwin Idahosa, tie German police o, tie Italian police o, tie any police. Ma vbe guan na nian. Ghe mwẹ, wẹ gbe ghẹ ẹre. Ma, iran gbe ẹyin wẹ ọkpa. Iran vbene a gbe ọtuẹn, ne ọtuẹn ne uwẹ ma na miẹn emwi ru, erriọ a vbe gbe uwẹ. Vbene a gbe ọtuẹn, I khama iran nẹ. Vbene iran gbe ọtuẹn, ne uwẹ ma miẹn nẹ, ne uwẹ ma na miẹn emwi ru, erriọ a vbe gbe uwẹ. I zẹ emwa ye otọ nẹ, wẹ ne iran guọghọ wẹ. Iran guọghọ wẹ, mu picture send gu mwẹ. I mu ẹre feed, I mu ẹre ladian. Wẹ vbe zẹ emwa, wẹ ne iran gualọ mwẹ, wẹ vbe zẹ emwa na gha nọ wẹ egbe sẹ. Ma, bẹghe, I tama ruẹ na wẹ, obọ mwẹ a vba ruẹ. A wẹ irẹn ru nian ne uwẹ do a lẹ ne iye Kevin. Cause evba ni, ọ na ya ru fake marriage. Ọ na ya ru marriage ne ọ ma gba. Ọ na ya ru marriage ọzuọ. Eh? U te wẹ ọ rhie ebe nuẹn, ọ na ya viọ ivie aba viọ yọ uhunmwu. Ede iran wẹ ọ khian ma sẹ wẹ ne u gba nọ uhunmwu. Ọnii ghi vbe miẹn period. Ọ miẹn period ya. Ọnii ye miẹn period ya. Wa sun wu, gbe ne ọ ma ni ye, gbe ne ọ wa rhan ue, wa lalọ. Ma rẹn eke ne u ye nẹ, a ghe vbene a ya get wẹ, a ghe vbene ukpokpo ya de ruẹ fẹ, a lele uwẹ sẹ owa. Iran gha bu ruẹ yan, iran mu ruẹ fua. Since wẹ, ọvbokhan ọba khian do ya zere vbe Ẹdo. Ọ khian do ya zere vbe ẹvbo ebo. Ọvbokhan ọba rororo. Ọvbokhan ọba rororo. Uwa rhie ladian wẹ, ọ do a gbe vbe TikTok, ghe te ọ ye egbe ẹre kie. Ọ mẹ de aghọghọ yọ wẹ re. Ọ mẹ de aghọghọ yọ wẹ re. Ọ mẹ de aghọghọ yọ wẹ re. Ọ mẹ de. Eni wa vbe owa, I tie uwa, wa gua ye ẹmwẹ na. Rhunmwuda, ọvbokhan ọba kherhe o, ọ kpọlọ o, ẹ i re ne a ya si wan, ẹ i re ne a ya si wan, a wa ne ẹvbo, a wa ne ẹvbo. Ọ sẹ na wẹ ne iran gualọ ẹe, ọ sẹ na wẹ ne iran gualọ eke ne ọ rhirhi a ye. Emwa ni gualọ ẹre na, iran vbe track ẹre. Iye Kevin, ya gbọn ye otọ. Okpia ni ne ọ fi unu gie ọvbokhan ọba ni, oghian ọba nọ, oghian ọba nọ vbe asọn, oghian ọba nọ vbe avan, u khu ẹre gberra. Ghẹ vberriọ, vbene a khu uwẹ nene, ẹgbẹ ruẹ ni ya fẹ ne a ya si ya die ẹguae, u ya viọ ọnrẹn, ẹmwẹ ọ ma sẹ, ẹmwẹ ọ ma sẹ, ẹmwẹ ọ ma sẹ. Ọ gha ba tie nodẹ nian, ọ wẹ governor wẹ iran gie irẹn gha. Ọna ne ima gha gualọ ne Obaseki te wẹ Emobifesi ẹre, Obaseki na gbirigbiri iyobọ, ọ na rhie igho gie Emobifesi ne ọ werriegbe ya tie ẹbọ, ne ọ werriegbe ya ru emwi ne ọ ru, ne Obaseki na sẹ uhunmwu uwu, ne Obaseki na sẹ uhunmwu uwu vbe asọn, ọ sẹ uhunmwu uwu vbe avan. Vbe sẹ Godwin, Godwin, wẹ na sun wu. E Germany ye, u ma wu finish e governor nẹ, a je Germany do rhie lawyer. Ne u gia gba la court. Ne u gia gba la court. I mu eni mwẹ lẹre. De mẹ ma defeat uwẹ. Uwẹ governor vbe Ẹdo, Ẹdo ya rria, ya ru kporokporokpa ya la. Ya ru kporokporo, ẹghẹ ne u na wẹ governor, emwa gha wulo. Emwa gha wulo. Iran wulo vbene a i kian, vbene a i vbiẹ ya mwẹ. Ne uwa sẹ uwu vbe agbọn, ne ọlọghọmwa la uwa egbe. Ne uwa gele uwa khọ. Ẹdo ma mwẹ ne ọ si uwa egbe. Ẹdo wẹ politics, ne ọ rhirhi ra ye erhunmwu suẹ, Ẹdo khin. Wa ghẹ gha wa wẹ, yes. Otọ vbo ne ọ na breathe, otọ vbo ne ọ na wan amẹ, otọ vbo ne ọ na rhie evbare. Ọlọghọmwa i la uwa egbe vbe agbọn. Wa ye uwa biẹ ẹkhuẹ emwi o, vbene I ta ẹre ọ gha ye. Ghẹ a rẹn eke ne u ye nẹ, ye kẹvi, emwi rhọkpa vbe ru uwẹ. Irẹn ẹ i wẹ ne iran gualọ. Irẹn ẹ i do wẹ ne iran gualọ rre. Owa ruẹ ne I ya fẹ a viọ picture ivbi ọgumwẹ emwa na, vbene I ta ẹre ọ khian ye. Eluka ọ ye under freeze, Eluka okhuo ni ye. Emwa agbọn na, the way iran na wẹ Frank Omo, ẹki iran gbe iran nẹ, iran wẹ own problem, iran ma rẹn wẹ emwi ne iran ye obọ si nọ. Imẹ shock, imẹ miẹn Frank vbe Eluka, Toscana vbe Eluka, under freeze, ẹmwẹ na miẹn Eluka. Mẹ ma rẹn wẹ okhuo ne ọ lele ni ne ọ biẹ ọmọ eha ni, mẹ ma rẹn wẹ ọ kpe train station okhuo ni ye, vbe Eluka. Ma understand mwẹ na, imẹ na miẹn vbe garden, I na relax, mẹ na wa ghẹ ẹre, ma vbe ọse mwẹ. Ma sa na wẹ, mẹ ga na nọ, ne ọ wa gu vbe social media, na wẹ ẹ nọ, na wẹ ẹn, na wẹ ọghe, na wẹ okay, na wẹ obọ avba nọ na. So, ẹ na wẹ ni kpẹguẹ, I na wẹ, ọ na wẹ ni a, owa ne ọ ye ni, ne okhuo ni ye ni, a track ẹ dan. Wa tọ baba, dọmọ. Wẹ sẹ ọmọ ne ọmọ. Wa wẹ sẹ. Wa track ẹ dan, vbene I gie uwa nọ dẹ, wa track ẹ dan. Ya gbẹn ye otọ vbe Kalabilare. Ma a gele track wẹ down. Stop insulting the Benin people. Stop humiliating the Benin people. If you don't stop, we are going to tell you, I'm going to summon that woman. I'm going to summon that woman to court. Not to provide well there. Ma very soon, wa miẹn vbe Italy. Now some days, now some days, now some days, wa miẹn vbe Italy ne u gele ghẹ wẹ Eddie Murphy is ever ready. Is ever ready. Wẹ ladian, wẹ do ghe vbene ekpo ya gbe ẹe. Ma rẹn, wa sun wu, uwẹ vbo, uwẹ iran ya fẹ ne u tie ẹbọ na, ọ khian za sasua wẹ. Lọghọmwa gbuẹ, oghian ọba, oghian ẹvbo. Oghian ọba, oghian ẹvbo. Oghian ọba, uwẹ ọvbokhan ọba, ọvbokhan ọba rororo, uwẹ ọre TikTok ọ ye egbe ẹre kie. Eo! Uwẹ ọvbokhan ọba rororo, ọre TikTok ọ ye egbe ẹre kie. Ọvbokhan ọba tobọ ẹre. Ọvbokhan ẹguare ogidigan. Ọvbokhan ẹguare ogidigan. Uwẹ ọre TikTok ọ ye egbe ẹre kie. Pua! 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 Erha, ẹgbẹ ruẹ khẹke na viọ ya die ẹguae. Ẹgbẹ ruẹ ya fẹ keke ne ọ rhirhi sẹ. Ọ khẹke na viọ ya die ẹguae. Because that is emwi ne u ta ni kpọlọ gbe. Emwi ne uwẹ ta kpọlọ gbe. Ọvbokhan ghi ku ye odọ, a wa, a gualọ, a gbe ukhu ye ọmwa akọn. A gbe ukhu ye ọmwa akọn, wa miẹn emwi ne a ru ẹre. Erha I ta ẹsẹ.